Meic guayna khang cham gaymei khat nai e samei thu, chakan pat pu the samei du ta 1 year complete swmei zaeng ruina online dance competition nai rou puni, only on Zen Entertainment YouTube channel. Mi tuang dance competition hei age phay mak ge, kumna kazauh nimei guay ruina kabah khou tii rou bammei number khou ta video send sw kan tho before 20th of December. Contestant pang khou tei lam chui riangmei contestant kathumh kapah thau puni. Kapah rou nimei kagualingna view, like khatni katuang dance khou tei kapah rou puni. Kumna prize na gat ngai date 4 January khou.